Аан дойдуга элбэх омук төрүт тылларын бүтэрдилэр. Оттон биһиги сахабыт тылын сарсыҥҥытын хайдах көрөбүт? Инники кэскилбит ыччат сахалыы суруйара, саҥарара аччаан иһэр. Интернет ситимигэр, WhatsApp-ка, Instagram-ҥа, ВКонтакте саха тылын туттубат буоллулар. Бу барыта тыл сүтүүтүн бэлиэтэ. Саха тыла төрөөбүт тылбыт, саха тыла ийэ тылбыт. Саха тыла былыргы тыл. Хас да үйэ тухары биһиги өбүгэлэрбит харыстан илдьэ сылдьыбыт сүдү баайдара. Омукпут уһун кэмҥэ олорбут олоҕун, устуоруйатын тыннах кэрэһитэ. Сахалыы тыллаах эрэ буоламмыт билигин саха дэнэн олордохпут. Биһиги өйбүт-санаабыт, тыыммыт, ис турукпут тылбытыгар бар. Аан дойдуга төрөөбүт тыла суох омук суох. Ол да иһин тыл омук тыына, дьылҕата сир сирэйиттэн симэлийбэт суос-соҕотох мэктиэтэ. Ханнык баҕарар киһи хайа омук буоларын кэрэһэлиир биир бэлиэтэ төрөөбүт ийэ тыла буолар. Тыл саныыр санааны, билиини, иэйиини биэрэр сэп-сэбиргэл кэриэтэ. Кэпсэтии, санаа тастаһыыта, үөрэх, билим, культура эйгэтэ бу барыта тыл көмөтүнэн бэриллэр. Тыл дэгиттэр билии төрдө. Билии сайдыылаах олох төрдө. Тыл диэн олох, олох диэн олбох. Ийэ тылгын харыста, олохтоох, олбохтоох буолар. Омук күүһэ өйүгэр, өйүн күүһэ тылыгар. Төрөөбүт тыл киһи аймахха биэрбит, киллэрбит кылаата буолар. Сахабыт тыла баарын тухары саха баар буолуо. Булуҥтан Нерюнгригэ диэри, Мирнэйтэн Уус Майаҕа диэри уу сахалыы саҥарыаҕа. Олох ханнык да өр түгэнигэр Ийэ тылтан абыралы булуоҥ. Кини баай байҕалыгар тиксэҥҥин. Бай дууһаланын, өлбөт өйдөнүө!